إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn kre nou, ser frer, limem li dir nou, "ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Sertennman nou finn kre sa insan la, dimoun, dan meyer form. At-taqwim, li pa retourn selman lor form ki nou ete, vedir latet, de lame, de lipie, et cetera. Me li retourn osi lor bann kiksoz ki finn et plase a linteryer de nou. Kouma li a laperfeksion. Enn sinp exanp. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou lizie ki li protez li avek bann soursi, ki li protez li avek enn popier. E li fer li rant a linteryer. Zis pou nou al konpran, konpare ar lezot kreatir ki zot, zot lizie kapav de kote. Ki kantite li ti pou enn difikilte pou nou, si nou lizie ti parey koumsa de kote? Donk, pa zis dan lakreasion, me osi dan plasman de sa bann manb la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li a laperfeksion. Se pou sa, enn de bann, nou kapav, ant parantez, dir li challenge pou montre gravite de dezobeisans Iblis amene depi le debi. Li dir, "ولآمرنهم فليغيرن خلق الله." Mo pou ordonn zot, mo pou fer zot sanz lakreasion Allah. Vedir fason ki Allah inn kre nou, nou pou sanz li. Travay Iblis sa. Dan tou bann promes ki li fer, ki li pou egar dimoun, enn de bann fason ladan, li amenn dan dimoun la pou sanz lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala kre li. De la nou al konpran kifer ena hadith ki fer nou kone malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor, par exanp, enn sel ki epil so soursi, enn sel ki met perik, enn selwi ki atas seve ansam avek so seve. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn enn kalite seve, to pe bizin sanz li, twa. Li inn donn twa enn soursi, to pe bizin sanz li. Kifer malediksion Allah lor enn misie ki imit madam, enn madam ki imit misie? Parski Allah inn kre twa zom. Donk, malediksion la, li vinn parski se enn de bann trik ki Shaitan servi. Anmemtan de sa kreasion la, ser frer, enn de bann kiksoz ki finn ena gran valer dan din Islam. Azordi, an servan so lekontrer, mo trouv mwa enn terib. Par fer lekontrer de sa kiksoz la, mo trouv mwa enn terib, mo pe bien fer. Li vinn pli grav kan mo servi li lor nom de din Islam. Li vinn pli grav. Se ki kiksoz? Se sa ki nou apel nou akhlaq, nou karakter. Kone sa kiksoz la, ki apel akhlaq, ki apel karakter, li reprezant personalite enn dimoun. Apartir de la, lalwa din inn vini, inn kre nou dan enn fason. Allah subhanahu wa ta'ala kre nou dan enn fason. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou komie bon kalite enn dimoun bizin ena. Se a lapersonn aster pou li fer zefor pou li gagn sa bann kalite la. Nou pa pou kapav al elabor tou bann bon kalite, tou bann move kalite ki ena dan enn karakter. Me selman li sifi mo konpran ki ena enn bon karakter, nou pa dir li rekomande dan din. Inshallah, dan kelke minit, nou pou al trouve ki nou bann aksion ki nou fer kom ibada, li pou depann lor nou karakter. Me avan tou, nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha. Ki li swa premie ou deziem rakat, imam finn lir koumansman soura Qalam. Qalam ki vedir laplim. A ki pe refer? Allah subhanahu wa ta'ala koumans soura la pou li dir, Noun wal qalami wa ma yasturoun. Noun parmi bann hourouful muqatta'at, vedir bann let detase, ki ofet li pena okenn signifikasion, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala ki kone. Parey kouma ena alif lam mim, parey kouma ena ha mim, et cetera. Wal qalami wa ma yasturoun. Par laplim e sa ki linn ekrir. A ki pe refer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki premie kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala amene, Din, rann mwa enn servis, sa garson la la, koz ar li. Parski li pe galoupe ale vini kot wazoukana, si li tonbe, li tro fasil so paran retourn lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala, premie kiksoz ki linn kre, ser frer, linn kre laplim. Answit, li dir avek plim la, "Uktub." Plim la dir, "Oh Allah, ki mo pou ekrir?" Uktub vedir ekrir. Li dir, "Oh Allah, ki mo pou ekrir?" Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Uktub ma huwa kainun ila yawmil qiyamah." Ekrir tou kiksoz ki pou arive ziska zour qiyama. Ser frer, sa zour la la, sa zour ki pe dir sa plim la ekrir la, pa'nn ekrir pou mwa, pa'nn ekrir pou ou la. Inn ekrir depi inn dir li ekrir la, ziska sa dernie dimoun ki pou rant dan Jannah, sa dernie dimoun ki pou rant dan lanfer la. Ekrir tou ki pou pase lor sa sirfas later la. Al konpran ki inn ekrir sa zour la. Samem, sa liv ki linn ekrir la, samem ki apel Lawhil Mahfouz. Ou pou gagn sa dan dernie ayat dan soura 85, soura Buruj, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Bal huwa Qur'anun Majid fi lawhil mahfouz." Samem ki apel, ou pou gagn li dan bann lezot verse, Ummul Kitab. Sa ki mo pe dir la la, sa ki mo pe dir la la, sa zour la, sa plim la inn ekrir sa laba. Tel ler, tel zour, tel vantilater pou alime, pou ena tel dimoun pou met tel linz, li pou koz sa parol la. Subhanallah. Inn fini ekrir tou sa la la. Sa plim la mem ki ekrir tou sa la la. Ladan, dan linn ekrir, inn ekrir parol Allah, vedir Al-Quran. E Allah subhanahu wa ta'ala, se la ki li tir Quran depi Lawhil Mahfouz, linn desann lor later. Lakestion, pena okenn dout, sa plim la finn ekrir, bazan lor konesans ki Allah subhanahu wa ta'ala ena. Tou fini ekrir, frer. Nou, nou la zis pou fer zefor. Answit, kit dan lame Allah. Lor sa kiksoz la, kouma dir, pa pe dir ou depi nou pran nesans ziska nou mor la, hein? De milie de bann ane avan nou pran nesans, sa ki pase la, Allah finn fini ekrir li. Lor tou sa la, Allah fer serman. Wal qalami wa ma yasturun. Par sa plim la e par sa ki linn ekrir. Li kontign, li dir, "Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun." O Muhammad, to pa enn personn ingra faver ki to Rob finn fer lor twa. Pli gran faver se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li vinn enn profet, e san okenn dout, se limem ki Allah pli kontan. Li kontign, li dir, "Wa inna laka la ajrun ghayru mamnoun." E to pou gagn bann rekonpans ki pa diminie. Vedir pa pou ena okenn koupir ladan. Apre Allah ki dir? Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sertennman, o Muhammad, to lor bann karakter, bann manier azim, gran, parfe. Allah flat karakter Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li flat li. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Wa innaka," sertennman twa, to lor bann karakter, bann manier azim, vreman gran, vreman bon, vreman parfe. Se apartir de la ki dan din Islam, sa ki ti apel karakter la, li form parti dan personalite d'enn krwayan, d'enn mizilman. Kifer? Parski si Allah subhanahu wa ta'ala pe donn valer sa kalite la dan so profet, par li fer serman lor laplim ek tou sa ki linn ekrir, ki kalite li bizin kiksoz nob dan enn personn. Apartir de la, ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, au fur et à mesure ki li amenn formasion de so bann konpagnon, vedir sa ki vinn ver nou, li montre zot, atraver so parol, atraver so aksion, kouma to reazir pou to montre limaz de Lislam se kwa. Nou pran enn sinp lexanp. Kouma nou fek dir la, sa zanfan la inn galoupe laba. Ofet, pa vedir kan li ti galoup dan masjid, ti pou les li. Me selman lor wazoukana, nou tou dakor, li glise, wi, non? Sa zanfan la, li glise laba, ki ariv nou? Mwa ki'nn trouv li la, mo'nn reazir la, wi, non? Zanmi normal. Enn minit, enn minit, enn minit. Ser frer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan Masjid Nabawi. Ki apel Masjid Nabawi? Enn namaz ou fer, li vo 1000. Sa Esha ki nou fek fer la la, nou bizin fer 1000 koumsa pou vo enn sa ki bann la pe fer la. Dan sa masjid la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize pe koze avek so bann konpagnon, enn bedwin rantre. Konn enn bedwin? Enn abitan dezer. Sa bann la pena manier zot. Zot, zot vini, zot bat ar ou, zot kouma, lake kouma zot pas divan zot. Ey, donn mwa, ha. Zot kouma, ha. Sa dimoun la, li rant dan masjid, li fer tis, li irini. Dan ki masjid nou pe koze la? Isi la, isi la? Dan Masjid Nabawi. Tou bann sahaba koumans drese. Zot, atann, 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 atann. Atann. Les li fini. Les li fini. Apre ki nou pou al aprann kan enn dimoun pe irine e mem enn zanimo, zame ou koup li, sa kapav fer li move ditou. Zame fer sa. Pa lakoz to loto, sa kouma to trouv lisien la, lev enn lapat tonet. Pa fer sa, les li aster. Enn zanimo, ha? Parski kan li fini rant dan leta pou li soulaz li, letan to sok li koumsa la, li kapav fer enn move lefe lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ek so bann konpagnon, les li. Kan lapersonn inn termine, limem li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann la, amenn enn resipian delo, li lav sa. Li lav sa. Kan li fini, li apel lapersonn. Li dir, to kone, sa masjid sa, pa'nn fer pou fer sa. Frer, ou pe kone kisannla pe koze? Ki kalite rezon li ena la? Me selman dan sa moman la, avan li reazir, li get personalite sa dimoun ki'nn fer sa aksion la. Eski li kone ki li'nn fer? Li pa kone li. Li enn bedwin li. Eski li'nn vini pou fer sa par expre la? Zis sa fason ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn koz ar li la, li vire, li get li, dir li koumsa, ki Allah gagn pitie zis pou mwa ek pou twa, pou personn li pa gagn pitie. Li fer dwa pou Leprofet. Li fer enn erer, koriz li. Kouma nou dir dan langaz kreol, swa li boude, li ale, swa li al trankil. Ou dir enn dimoun koriz ou, fer dwa pou li. Pourtan nou pli edike ki enn bedwin la. Me selman get bedwin la so reaksion. Enn dimoun inn deza koriz nou, nou fer dwa pou li. Me sa ki avek nou, se kwa? Se lapros de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan ki fason li ti ete, pou sa dimoun la rekonet so fot, e answit, li fer dwa pou selwi ki'nn koriz li so erer. Azordi, karakter, manier, pena linportans pou nou azordi, frer. Ki to krwar mo blesir ale la? Ki'nn arive? Ou kone ki pli drol la? Nou pa pe koz dimoun lor sime la, hein? Nou pe koz mousalli dan masjid ki fer namaz. Zot ki reazir koumsa. Zot ki pou koz enn kalite langaz avek imam, avek muazzin, avek zot frer ki fer namaz. Me selman kan zot sot deor, zot trouv depite, zot vinn mouton. Kot ou pe ale dan landrwa? Kouma to moun trouv ou? To frer dan masjid kot twa, to bat karte ar li. Sa larealite ki nou pe viv. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, enn personn vinn avek li. Li dir li, e li raport nou sa limem, li dir, vedir li vinn enn sahaba. Li dir, mo fer serman lor nom Allah, dimoun ki mo ti pli deteste lor later, se Muhammad. Li dir, me selman kan mo'nn res avek li, mo'nn viv, viv, viv avek li, li'nn vinn dimoun ki mo pli kontan lor later. Get avek karakter, frer. Avek karakter, li gagn limaz de Lislam, li anbras Lislam e li vinn dimoun ki li pli kontan lor later. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa atraver so bann aksion. E koumsa, ena boukou. Me kan nou get so bann parol aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kiksoz ki fer plis pwa dan balans zour Qiyama, dan tou aksion enn dimoun, se so akhlaq, se so konportman, se so karakter. Ki pe rod dir nou par sa? Kan nou fer namaz, namaz ena enn pwa dan balans. Gard roza, ou'nn donn sadaqa, ou'nn fer lektir Koran, li fer enn pwa dan balans. Pran enn sel namaz, pran enn sel namaz. Ou kone konbien pwa li fer. Me selman, fer koumadir, fer koumadir, sa nou ki pe dir la, fer koumadir ant parantez, li vo 1 tonn. Me selman enn bon karakter dan nou, li depas sa 1 tonn la. Pena nanye ki pou kapav depas bon karakter dan balans. Pena nanye ki pou depas bon karakter dan balans zour Qiyama. Zis pou nou al konpran ki valer li ena. Se pou sa ki Imam Shafi'i rahimahullah li dir nou, ena dimoun inn mor, me selman zot karakter gard zot vivan. Inn mor. Me selman, ou mem ou dir, "Ey, si bay intel ti la la, ey, selman, sa zame li, ey, sa frer la ti la." Pourtan, li'nn mor. So karakter gard li vivan. E li kontign, li dir, ena dimoun ankor vivan, me zot karakter inn touy zot. Ou zis trouv li vini la. Get anba, zis pou pa bizin fer li salam, pa tini konversasion ar li. Konbien kouma nou kone? Li ankor vivan. Me selman so karakter fer dimoun res lwin, res lwin avek li, frer. So lekontrer aster, kouma nou ti dir dan ledebi, alhamdulillah, zis pou nou al realiz nou bann ibadat ki nou fer, li depann inpe lor nou karakter. Fodre pa ou panse lakoz mo mem imam, mo mem fer sa, mo'nn fini fer hajj, mo'nn fini fer oumra, mo kapav koz ar dimoun kouma mo oule, mo kapav lakaz koz avek bannla kouma mo oule, mo kapav ankoler kan mo oule. To krwar, ha? Ok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa pe koz ek so bann konpagnon, li dir zot, "Atadri manil muflis?" Zot kone kisannla enn muflis? Enn muflis vedir enn bankruptcy, enn kikenn ki statement mwins ki zero. Vedir lor so kont pena. Bann la dir, "Man la dinaru lahu wa la dirham." Enn selwi ki pena dinar e li pena dirham. Vedir pena kas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, sa se enn muflis dunya. Sa se enn muflis, enn kikenn ki'nn perdi lor dunya. Li dir, "Walakin al muflis yawm al qiyamah." Me enn muflis le zour de qiyama, man ya'ti bis salati, wa siyami, wa sadaqati. Se enn kikenn ki vinn avek so bann namaz, vedir li fer tou so namaz. Li fer so bann sunna, li fer so bann nafil. Li fer so tarawi, li fer so qiyam, tou pakka. Wa siyam, li vinn ek so bann roza. Pa zis sa ki obligatwar, so lindi, zedi, so 13, 14, 15, so Arafat, li vinn ek tou sa roza la. Wa sadaqa. Aport so zakat dan so ti kas tou le vandredi, tou le semenn, li ena, li tire, li pa ezite zame pou done. Walakinnahu, me selman, qad shatama hadha, wa shatama hadha. Sertennman, li'nn deza maltret intel, li'nn deza koz brit avek intel, li'nn deza koz koze intel, li'nn fer sa, li'nn fer sa, li'nn fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pou pran tou sa bann bonn aksion ki ena la, pou donn kisannla? Pou donn sa bann dimoun la aster. Tou sa bonn aksion ki li'nn fer la, la, li pe fer sa pou kisannla? Li pe fer sa pou bann ki li koz brit ar zot dan so lakaz. Kan nou koumans dan lakaz avan, hein? Parski kan ou get mwa koumsa, lakaz kot mwa, personn pa gagn drwa koze. Sa ki mo dir, samem. Kouma koze gagn maltrete ar mwa dan lakaz. Parski mwa ki husband dan lakaz. To pe krwar, ha? To pe krwar, ha? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, meyer parmi zot, selwi ki ena pli bon karakter, koumans dan so lakaz. Dan so lakaz. Pa dan masjid ki ou get mo karakter. Pa kan mo mont lor minbar ki ou get mo karakter. Kan mo dan lakaz ki ou get mo karakter. La ki ou pou kone. Ou anvi kone si pa vremem li koz dou koumsa. Ou anvi kone si pa vreman li, hein, nek dimann dan so lakaz, pa dimann kan li dan masjid. Sa erer ki nou fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li maltret sa. Li maltret sa. Vedir nou pran li, vedir pou nou dan detay, li maltret so madam, li maltret so bann zanfan, li maltret so bann neve, li maltret so bann vwazin, li maltret, dir ou gagn lalis maltrete ar li. Ou mete lafin dimwa kan ou fini sot dan sipermarse la, kouma li'nn detay tou, nou pe riye koumsa mem sa kont la vini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn dimoun ki pou gagn so kont zour qiyama, exsepte so bann fey pou longer ziska kot so lizie arive kot lorizon. Ou kone lorizon? Kot ou trouv lesiel zwenn lamer la. Sa liv la, la, li pou ale kouma sa longer la. E nou tou pou ena anviron 60 000 koumsa. Tou nou aksion detaye lor la. Nou pe get zis kont sipermarse nou. Nou bann aksion koumsa pou vini. Ladan gagn enn par, bann dimoun ki mo'nn koz zot koze, bann dimoun ki mo'nn maltrete, bann dimoun, bann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou pou pran depi nou bann bonn aksion pou donn sa dimoun la. Sa pou montre nou gravite enn move karakter. Nou ibadat kont lor la, frer. Donk, se pou sa ki Rasoul, ki Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann kiksoz ki li'nn amene, sa ki'nn permet nou pou tande dan namaz Isha, se ki li dir nou, li inform nou ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti lor bann karakter parfe. Enn dernie kiksoz lor sa ki nou finn pran pou azordi, answit nou vinn avek nou deziem parti. Kone arive demin, kapav enn dimoun, enn sitiasion leve, li koumans koz bri ar ou. Ki ou reaksion? Pa reponn ou, hein? Parski sa, ou bizin travay ou alinteryer oumem sa. Fodre ou vinn sa dimoun ki koumans dir, "Ey, la to bet sa, ey, la." E to pa reazir, to per. Pa dir nanye, oh. Kifer to pa dir nanye? Vreman, to'nn per li. Si mo ena pou per dimoun, be la ou la kom gagn tan per li alor. Parski dimoun ena pa bilion. Mo tir enn tigit per, mo donn sak dimoun. Pa res nanye. Ser frer, pa dir li nanye. Me sa ler la ou lespri, ou bizin travay li dan lot kiksoz pou pa reazir. Parski kouma enn kikenn enn fwa gagn kestion, koler se ki sa? Koler, se enn kalite ki ou tortir oumem, bazan lor aksion ki enn lot dimoun inn fer. Sa ki apel koler. Enn lot dimoun fer enn kiksoz, ou rant dan leta koler, ou gat ou mood, ou pa manze, abe, to bet. Li, li fer aksion la. To koriz li, to dir, me kifer to bizin rant dan leta koler? Pena nanye pou to koler la. Les li, get li avek enn sourir. Kone kan dimoun pe eksite, ou get li avek enn sourir, dezarm li sa, hein? Ou dezarm li sa. Li pou pli anbale la. Parski mo pe atann twa, sa pe, to pe koumans kriye tou enn fwa la. Ebe, mwa, mo pa fer nanye. Kifer? Mazinn kan enn kikenn pe dir nou, mazinn Abu Bakr radiyallahu anhu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, enn lot personn pe maltret li. E Profet riye get li. Abu Bakr radiyallahu anhu pa dir nanye. Get li, pa dir nanye. Get li, pa dir nanye. E Profet riye. Ariv enn moman, Abu Bakr radiyallahu anhu koumans reponn li. Leprofet avek riye, li leve, li ale. Li leve, li ale. Li dir li, "Ya Rasulallah, li pe maltret mwa, li pe dir mwa tousala. Ou asize, ou ti pe get mwa, ou ti pe fer enn sourir." Li dir, "Abe, letan mo koumans defann mwa, mo koumans reponn, ou ale." Li dir, "Tan ki to pa ti pe reponn, Allah inn anvway anz pou reponn pou twa." Li dir, "Lemoman ki to koumans reponn, bann anz la ale, parski trouv twa pe defann twamem." Ki nou prefer, nou defann nou oubien nou les anz defann nou? Met sa bien dan latet. Kan kikenn pe koz bri ar nou, pe sek kouma la, nou reponn oubien nou les anz la reponn? Les anz la reponn, frer. Les anz la reponn. Tan ki anbale, isi, isi anbale. Les li ale dan sa fason la. E deziem kiksoz ki avek nou pou azordi, ser frer, bazan lor sa ki nou ti pran semenn pase, alhamdulillah, enn frer inn atir mo latansion lor enn hadith. Ofet, sa hadith la, ki fer plis ankor dan nou sitiasion, nou amenn li, parski enn hadith ki koz lor enn rekonpans fasil a gagne, sirtou pou nou, fasil a gagne, gran rekonpans, e nou kapav evit boukou problem avek li. Se ki hadith? Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, hadith ki trouv dan Tirmizi, li dir, "من اغتسل واختصر وبكر وابتكر ومشى ولم يركب." Selwi ki fer ghusl lezour de vandredi. Ou rapel semenn pase, nou ti koz enn tipe lor vandredi. Enn frer inn atir mwa latansion lor enn hadith. E vreman, kan ou get sa hadith la, lor rekonpans ki atase, ou dir dan tigit letan, par la nou kapav akimil boukou. Allah rekonpans li. Le hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer ghusl, vedir so ghusl, li fer so wazou tou, lezour de vandredi. ومن بكر وابتكر, vedir li vinn jouma boner. Bon, li pa dan porte nou tou, parski nou travay, nou ena bann responsabilite, me selman omwin, nou pa rant kan imam pe avoy premie lipie lor mimbar. Sa, on dire nou pe pez inpe sur le mo la, parski ziska zordi, ena ankor dimoun ankor pe rantre 1h20, 1h25. Pou li al manze Tahir Bagh, li al boner. Kanmem, dek pa ankor ouver. Me selman zis Jouma la, nou rant ler ki imam pe fer dua, ankor amin, amin. E li fer amin touletan. Kapav aksepte so dua la. Ti pe travay la, li. Li rant zis ler dua la, ankor dir amin, amin. Isi pe montre nou, li vinn boner. Vedir li fer so zefor dapre so kapasite, me get sa bout la. Wa masha wa lam yurkab. Li marse, li vini. Li pa vinn lor okenn montir. Sa bout la, bann savan dir, pe met lanfaz lor marse la. Kifer? Ti sifi dir nou li marse. Me isi, dir nou li marse e li pa vinn lor montir. Kifer nou bizin presiz sa deziem bout la? Pou met lanfaz lor marse la. Wa dana minal imamu wa kana bi kulli khutwatin ajrun sana siyamuha wa qiyamuha. Get rekonpans ki li gagne. Vedir li vini, rant dan masjid, li ekoute, li pa fer okenn parol, li pa amenn okenn parol, li pa fer okenn aksion obsenn. Zame bien, kikenn vinn Jouma, ki aksion obsenn ou krwar li pou fer? Ou kone dan Jouma ki bann aksion ki apel obsenn? Ki aksion? Se kan mo rantre la, pardon, pardon, mo al devan. Pardon, avans nou zepol, mo sote. Sa souvan, ha. Sa souvan, ha. Parski ou kone, mo lizie inpe soumarin, mo dir, de lwin, get sa plas laba la. Dir, mo sot set saf, mo vinn la. To pe krwar to'nn bien fer? To pe krwar to'nn bien fer la? Kone parmi bann aksion pli meprizab, pli pa bon ki ena le zour de vandredi, pou enn dimoun fer dan masjid, li sot saf, li vini. Wi, premie, sa frer la ti bizin pran enn plas, zis sifi pou li. Li pa vini, kouma dir, li ouver enn nat la. Me twa mem to trouv sa plas la. Parmi bann aksion pli pa bon ki to fer le zour de vandredi, to sot saf, to vini dan masjid. Bann parol obsenn, seki pe dir li, li pa koze. Pourtan, pa neseser, enn dimoun fer mwa salam, mo pran so nouvel, ki manier, lasante. Li dir, sa, si pa koze. Vedir kan mo'nn fer rousal, mo'nn fer wozou la la. Mo'nn rant dan sa mood Jouma la net. Mo pa koz, mo marse, mo vini. Mo pa koz ar personn. Mo pa sot personn, mo pa pas ant de dimoun. Mo rantre, mo fer de rakat, mo asize, mo atann khoutba. Khoutba koumanse, mo ekoute. Fini, imam fer salam, mo fer salam. Kouma ou fer deziem salam, ser frer, tann li bien. Pou sak pa ki nou'nn fer, nou gagn enn an roza ek enn an qiyam lor nou kont. Subhanallah. Pou sak pa ki nou fer, nou gagn qiyam. Kone, dan Ramadan mem, dan tou sa motivasion ki ena la, la si nou rat qiyam. Dan liver, dan tou sa ki lazourne kourt la, la osi mo pa resi gard roza kanmem enn trwa dan enn mwa. Me selman atraver mo pa ki mo marse, mo vinn Jouma, mo pa pran okenn montir. E kouma sak fwa mo pe presize, kifer li dan nou porte, kisannla res ki api parmi nou la? Kisannla sot Beau Bassin vinn Jouma isi la? Nou tou res lamem la. Nou tou res lamem la. Ki ena vandredi, nou kit nou motosiklet, frer. Nou kit li. Bliye deor, kouma pa pou gagn problem parking la. Evit li la. Zis avek sak pa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li presiz li, li dir, "Bi kull ajrun sana siyamuha wa qiyamuha." Pou sak pa, mo presiz li bien la, sana, enn an so roza, enn an so qiyam. Ki ou dir? Konbien nou les ale koumsa? Ou kone enn an qiyam ki ete sa? Nou pou kapav fer, ha? Enn an siyam, nou pa pou kapav fer sa. Me selman atraver marse vinn Jouma nou gagn li, wi, non? Nou koumans met sa an pratik, frer. Eksepte si demin nou gagn tan, et cetera. Me selman fini pran nou prekosion, viz sa rekonpans la. Dan vandredi, mo fini klas mo letan enn fason, mo kone Jouma isi 1 er, 1 er mwin 20 e midi edmi, mo bizin fini rantre, mo pa pou koz ar personn, e mo pou marse, mo pou vini. Zis pou ki sak pa, sak pa enn an so roza, e sak pa 1 an so qiyam, sa rekonpans ki donn enn dimoun ki finn pran tou prekosion e sirtou li pa'nn vinn Jouma lor okenn montir. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, fer nou gagn sa parmi bann sa ki nou apel raghba, lanvi pou gagn bann bonn aksion parey, pou atenn bann rekonpans parey, afin ki li, li kone kantite nou feb. Nou pa pou kapav gard sa kantite roza la. Me selman lor nou pa ki nou fer pou nou vinn Jouma, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa rekonpans la. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.